Because of the interview wey Davido grant, e don dey receive threat message. Dem don dey threaten im life. David Adeleke, OBO, don cry come out to the general public say e no fit handle this matter again by himself. Watch the video. So Davido bin dey plan to do show for Nigeria. Yesterday night, that him tweet. He say, yeah, say dem wan cancel the show because of the interview wey he do for America. Let me rephrase. Because he went to speak the truth in America. So they want to cancel his show. Anyway, let's establish some facts here. What he said in America on that podcast is the truth, the whole truth, and nothing but the truth. Even his enemies agree that it is the truth. The next question is, should he have said it? Should he have said what he said? Many Nigerians abroad are planning to relocate back to the country. And they asked this guy there, what do you think about Africans who are planning to relocate back to Africa? Brother, it's a trap. It's either you tell them Nigeria is good o, so that they will fall into the trap, or you tell them, bro, Nigeria not too good. For this matter, na Davido fuck up, my people. You go ask me why. Davido forget the message wey dem send him and the release and the role wey he suppose play for that interview, he no remember again. I just dey, my phone ring. Dem come dey explain wetin dem send Davido. Say the strategies wey our politicians dey use for us, if dem dey campaign during their election, dem go promise heaven and earth. We go bring light, good road, good health, facility, infrastructure, everything go dey okay. Remove insecurity and bring security. He say after dem don convince us, don vote for dem, trick the heart of many people. The moment they enter that seat, they go come forget all their promise. Now they don achieve their purpose. They no go send anybody again. Na that kind message they send David. Since wey Baba Ahmed Bola Tinubu enter power, all the old promise wey he promise, how many one he don fulfill? But he don achieve him goal, allegedly. E get why. David suppose still talk for that interview say make all investors, all our people wey dey America, all over the world, make dem come house. The country safe, everything dey work, economy dey float like say na sea never dry. Light dey 24 hours electricity. Security dey gbangba, you fit sleep, close eye, open your door, nothing go happen. You fit leave your phone for particular spot, come back after 48 hours, you go still meet that phone there. Nobody go take am. If for pepere or trick dem, make dem come. At are the investors. If dem come enter the country, dem fit kidnap who dem wan kidnap, carry. Poof poof who dem wan poof poof. The investor wey still come, business no come move, no light. Anything wey happen to them, they are on their own. That time, e no concern David. By then, the government go dey clap for David. Na that kind message dem be send am. But David come lose guard, come go point. You see where the fault dey, as the person take explain to me, na it be this. Na one of major man wey dey inside this government, na him just call me. You see una life. Una just like this darkness wey we dey, instead of seeing light, See, listen to me very well. Oh, I might communicating. I might too shout. For David life, he no go know wetin dem dey call poverty again. He don get him money, money na water. Him papa own, e be like say uncountable. He no go know wetin dem dey call suffer. Except na him children wey go inherit the property, the wealth, fit misuse am. Na una David dey feed for. Na im make am go talk wetin im talk for the general public of Ebuho. Una come dey give am gbasgbo. Una wey dey beg common garri dey eat. Dey borrow garri and groundnut. Madam, if I receive salary, month ending, I go pay. Una even dey join the counterfeit, the Tokunbo leader wey dey lead us for this country, dey give David gbasgbo. I sorry una life. I sorry. See the country wey we dey. Una come even get mind say una wan cancel David show. Na who do us? Na David be the problem na? Shey una talk say na VDM and Bobrisky, House of Rep go dey sit down dey discuss their matter. E no important. So David own now no say important, abi? Una be lazy youth, as Buhari really call us. And David talk say, abi Buhari talk am say, from up to toes. David come talk say, all of us don mad finish.